Helo, siwmai a chroeso i'r ysgol digidol. Yn y fideo yma, i fi mynd i ddangos nodwedd newydd sydd wedi dod mewn i Just2Easy dros yr haf. I fi'n credu sy'n mynd i fod yn lot fawr o help i chi athrawon sy'n gorfod recordio lot fawr o blant falle yn gwneud cyflwyniadau fideo neu recordio sain un ar ôl y llall. Nawr te, fel arfer pan i chi'n neud rhywbeth fel yna, bydde angen bod chi fel staff yn helpu'r plant i fewn gofnodi, recordio, yna all gofnodi, cael y plentyn nesaf lan, neu'r grŵp nesaf lan, mewn gofnodi, recordio, all gofnodi ac yn y blaen. Nawr, mae pethau wedi mynd tipyn yn rwyddach gyda'r nodwedd newydd yma. Felly dyma ni, allwch chi weld bod fi fan hyn ar J2 Launch. Nawr, ar J2 Launch, fe welwch chi bod yna 2 fotwm newydd gyda chi, 2 deilsen newydd, sef fideo a sound. Nawr, ar hyn o bryd, mae reina gyda enwau Saesneg am ryw reswm, bod fi yn edrych ar Just2Easy yn Gymraeg. Nawr, mae rhain yn wahanol i'r camera greiddiol. Nawr, fi siŵr felly bod chi wedi defnyddio'r camera greiddiol o'r blaen. Mae'r ddoi yma yn newydd. Nawr te, dewch i ni gael agor fideo. Maen nhw'n gweithio yn yr un ffordd gyda llaw, felly na i just edrych ar fideo ar gyfer yr fideo gyflym yma da chi heddi. Felly wrth glicio ar fideo, fel i chi'n disgwyl, mae'n mynd i agor tab arall lan i chi ar eich porwr. A dyma ni, nawr mae wedi agor y camera lan, camera yn yfais i fan hyn. Nawr, yn syml, os i fi moyn recordio rhywbeth i fy ffeiliau i yn bersonol, allai glicio fan hyn ar y botwm recordio. Iawn. A dyma ni, ni nawr yn recordio fideo, pan i fi wedi gorffen, allai glicio ar y botwm stop, a lawr. Fe mewn wahanol fe'n ôl i fi. Os i fi moyn arbed hwnna wedyn, na gyd sy'n eisiau fi wneud yw rhoi enw fan hyn ar brawf fideo i fy ffeiliau. Iawn, a nawr, clico arbed. Os a i nôl nawr i J2 Launch, na i adael hwnna i fod yn fan hyn, na i fynd i'r tab J2 Launch, na i agor fy ffeiliau lan, a dyma ni, mae'r fideo na i fi newydd recordio mewn yn fy ffeiliau. Felly, hyd yn hyn, chymod, sdim byd newydd fan hyn, os e. Ond dyma beth i fi meddwl yw'r peth pwerus iawn yn yr app fideo a sain newydd yma. Dewch ni gael recordio fideo arall, felly record yn yw fideo iawn. Nawr de, trwy yma, i chi'n gweld, ar hyn o bryd mae'n dweud save to myredydd. Nawr, beth allai i wneud yw newid pa fy ffeiliau mae'r fideo yma yn mynd i gyrraedd. Felly, allech chi recordio mewn i fy ffeiliau aelod arall o staff, neu fy ffeiliau un o'ch disgyblion chi, ac yn y blaen. A'r ffordd i chi'n neud yna, mae'n mor syml, chi'n clicio ar yr eicon bach yma fan hyn, a gewch chi ffenest lan sy'n eich galluogi chi i chwilio am unrhyw ddefnyddiwr yn eich ysgol chi. Allwch chi hyd yn oed defnyddio yr bar chwilio fan hyn, neu allwch chi chwilio trwy eich grwpiau chi wedi creu, eich dosbarthiadau chi fyna. Felly, enghraifft, os na i recordio a fi moyn bod fideo mynd mewn i fy ffeiliau Warren, felly na glicio iawn. Nawr, ar hyn o bryd, mae e'n recordio mewn i fy ffeiliau Warren a hefyd i fy ffeiliau fi. Felly, os ych chi'n recordio gwaith grŵp, allech chi ddewis pob un o aelodau'r grŵp, recordio, bydd copio'r un o'r fideo yma wedyn yn glanio i fy ffeiliau nhw. Nawr, os mae dim ond i fy ffeiliau Warren sy'n eisiau i hwn i fynd, allai glicio'r X fan hyn, neu ar y ffenest yma, clicio ar fy hunan i ddadddewis fy hunan. A nawr ych chi'n gweld, mae e'n arbed i ffeil Warren yn unig. A nawr, wrth recordio, o stopio recordio ac ailenwi a chlicio arbed, fel dwi'n ei ddangos i chi nawr yn arbed i fewn i ffeil y person arall, i fy ffeiliau y person hynny. A fel ddwedes i, allech chi hyd yn oed fod yn recordio mewn i fy ffeiliau sawl person ar yr un pryd. Nawr, i chi staff sydd yn gwneud gwaith grŵp neu efallai sy'n gweithio gyda disgyblion yn ifancach sydd angen help ar gyfer mewn gofnodi, byddai ni'n dychmygu bod y nodwedd newydd yma yn rhywbeth sy'n mynd i arbed llwyth o waith
mewn gofnodi, all gofnodi ac arbed llwyth o amser i chi hefyd. Cofiwch hefyd fod modd gwneud gwmws yr un peth gyda Sain yn unig wrth glicio ar y deilsen sound sydd drws nesaf i'r un fideo ar J2 Launch. Ac yna allwch chi recordio Sain i fewn i fy ffeiliau unrhyw un o'ch disgyblion neu grŵp o'ch disgyblion neu hyd yn oed eich cydweithwyr. Diolch am wylio'r fideo yma a welai chi ar fideo arall cyn bo hir. Hwyl am nawr.